Tswa kae? Ke tswa ha Mantilatilane. Wa jang? Ka ja bohobe. Wa futsela ka? Ka metsi ya pula. Tella he. Ke theleleng. Ke le wa ha Manti wa Khayana Phokeng. Jaaka pele pitso Manti ke wa tlo re jella. Maoto a makalo ka dinaledi ya ka loka jwang ba molele ngwane ba kgomotsa mpiletsa. Ngwana mmope tshwana makara sakana le nyane le ikatise. Di hlola pula ke di hlola monono motho wa mogagedi ya maphole. Ga go le magedi thapong le ba gagetseng. Ha le molato wa khomona le ka bolela. Nna ke mofukeng wa bahlatsi ba futa ho ba futang ba boela sejaneng. Sa mogadi wa motlalane malematsela malemathite ka moa isale go ba se ke ba iphophoda. Mojatsa ba tsa mutla mantsano le tala motho motle. Lona ba makagale le hlano lo tshetle ditsebe le ba khomong khati ya masebothwana. Khomo ya tila motšhabana lo twana la tebetebe. Tebetebe re ke tla ga makgoboletso tse diwele. Duele ka matswele le ka difuba ngwana bo mmekgodu. Mma le poqo. Ke nna mofukeng molalatsi motho wa mmasimono wa mono ya reng ha bona khomo ya motho a re ithu. E ke bele yaka. Wa tshwana kgolokwane pua mama khabane. La ikgoloka la ipya khogong la re janjang ka pele lona fadisa kotowe. Wa mamogokonyana thuta le tutumana le nyela tataneng wa matututu. Le pudungwana phahla ngwana mma mosetsane nna iso goma etswa le bosui tswa la motshiage banana ba shebile bona ke tsime mmentu le bothepane. Ke ga wa mautumane wa mahlaka magasane ga sehlumeng wa mamodiei. Motho mahlaba pudikano kaneng. Motho mahlaba pudikano kaneng. Motho mahlaba pudikano kaneng. Lesedi mo.